Күһүн кэлэн халлаан тымныйда. Сунтаардаах ис дьыала отделын үлэһиттэрэ анал байыаннай дьайыыга оҕолорун сүтэрбит төрөппүттэргэ араас үлэннэн күүс-көмө буллар. Былырыын кээһиллибит от түгэҕэ инчэйэн буортуйаары гыммытын хамсатан, хаһаайыттарга чэпчэки буоларыгар хотон аттыгар таһыы үлэтин полиция үлэһиттэрэ кыайа-хото туттулар. Ивановтар дьиэ кэргэттэрэ анал байыаннай дьайыыга уолларын сүтэрбиттэрэ. Кинилэргэ эр киһи үлэтин үмүрүтэр улахан көмө. Үлэ чааһын кэнниттэн полиция сотрудниктара Иванова Зинаида Яковлевна дьиэ кэргэнигэр түөрт сотрудник оттон кэлэн үлэлии сылдьар. Бу от сааһылаттаралларын ону көһөрөн биэрэ сылдьабыт. Иккис биригээдэ Степановтарга көмө буолар. Быйыл ыаллар дьиэ акылаатын уларыттылар. Полиция уолаттара дьиэни төгүрүччү буору куттулар, тэлгэһэни ыраастаатылар. Субу оҥорон өлбүт уол аҕатыыр кэлүүллии сылдьыбыт, көмөлө сылдьыбыт. Манна бу дьиэтин өрөмүөннэммит акылаатын олоруппут. Онно бу туох стройматериал мусордар иһин тохтуучу хомуйабыт уонна бу дьиэтин тула түөр буоркута сылдьыбыт. Күүстээх үлэ барда. Аҕыйах кэм иһигэр көдьүүстээх үлэ өрө көтөҕүлүннэ диэн ыаллар махтаналлар. Быйыл би улахан капитальный ремонт оҥоһуннубут. Оҕолорбут уонна оҕобут Основном оҕо хаччытынан. Онтон бэйэбит манна баар оҕолорбут көмөлөрүнэн. Онтон ити уже халлаан тымныйан таһынааҕы үлэбитин кыайбат буолан туохха братискыммыппыт. Субуон били группалаахпыт. Онно Варвара Серафимовна тас үлэҕэ үлэлииргэ ким көмө ханаа диэбитэ. Онно хоруйбутум. Онно иннигинэн онно хоруйбутугар ол кимнэс Полиция ыһырдыбыт диэн полицияттан Наталья Васильевна уһугуннаабыта. Туох үлэ баарый, үлэ пуруонун көрүөхпүтүн баҕарабыт диэбитэ. Инньэ хаачыскалаан ыыппытым. Ону ити эһигини туохха гаиларга, ДПСтарга ыһырдыбыт диэбитэ. Инньэ гынаммыт Ой, улахан үлэбитин үлэлээн абыраан сылдьаллар. Ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Кыра да көмө, улахан суолта, кыра да болҕомто биһиги хорсун буойуттарбытын ханаталлар. Тускулана Горохова-Кобельянова, Сунтаар нэһилиэгэ.